Topan hun hoih hun phate hong pen hun sia kawmkal ah tuni a ei thei teng mawte Pasian phat khawm thei ding le amah biakbuk sungah hong kaikhawm man Pasian tungah lungdam thu ko masa in ah, nuamtakin tu hi thei lel ni maw? Tuni pen hong hih ziahziah khol kei ning in ah thu pen damtak a pai ding in ah, a hiang la hong san ning in ah deng ciang maw? A la pen hong rock zaw ding in ah, a thu pen rock lo ding ci dan e. Tua dan pian khat hi in ah, masa in ah lungdam kohna, thuzaksakna ci bang mah in ah kimangngilh pak a kikhop khit ciangin ah, biakinn zem ding maw? Tua zong om ahih ciang khangnote ciah pah loin tu tung pen i sep ding tam pian ahih manin i tam kei leh kizo hak ding hi cih bang ciah hi kim khempeuh December kha i tam awk ahih ciang a i sep ding tam lua ahih ciah tua tuni zem ding hi manin deng ciang, ciah pah loin vekpi in kim sawm ni cih tua. Hi la, tua lo na unau tawh zong gen khin in ah, tukum a pen Bible discussion pen a kizawh bawl maw, mai kum ah thusia lua om kei leh zop to ding ci hi phot in a hiang, khangno bup meeting pi ah kikhensat in tin a tamzaw bel 80, 90 bang bel zop ding ci kihoihsa maw? Cih dan hi phot in a om, a mun dingte, za hunte. Tukum pen Sia Ging Nawn hong makaih in ah, tamzaw pen Mate sungah pai ung maw? Matthai bekbek hi pian zaw in ah tua pen bul sut ngiatngiat. Hih pen a deihna tua hi, tua pen deihna tua hi ci man zong, ci mai leng khangnote bangin pammaih i sa lo mai a kei bang. Hih dan a, a zon dan Lai Siangtho a zon dan tampi hong kithei tuam a hih i a verse i deihna tua mun ah, tua mun ah ci dan na leng a man research tampi na bawl ahih ciang a, tua zong khangnote a ding a mai kum ah hih theih leh pelh kei leng tutung ummawh sang kitawm pian maw, tawm ciang bel, nilai ni cia 10 kim, 10 mong val zel. Cih dan in ah bawlung suih teng tawh khit ciang mo in a kihih lai in tua zong lungdam mahmah cih khangno min tawh ngen ngiat ding ei hi lai pan maw. A mo in nuamtak ko bang bel tui zong tawi ngei se lo in ah, a mo a bangbang zang ziau ci mai ni. Cih dan hi in ah, la thusiam se lo kei ciang vua koi dan ka vuam thei se khang. In ah a mo hong theisiam in ah zong thu manpha tampi hong gen khen man zong khangnote kiang tang mahmah hi cih tua pawlpite zakin zong hong theisak nuam ing cih tua hi la. Tukum sung ci mai ni, Pasian thupha tawh khangno kikhop teng nuam thei den in ah, ummawh sang hong kipelh tam pian maw? Khuado kal bang hi leh tamzaw bang kikhawm thei lo in ah, tua hi ciah khangnote ummawh sang in ah, hun zang ai kei zong a short speed lasa cihte deihza kiseh man lo zaw in ah, mai kum ah rock to ziahziah lai ding ciang a maw? Tukum pen ummawh sang kikhop pen hong tawm pian zaw e. Ahih ciang a tua hi in ah, siaten Sunday a hawm dan a hawm a le man zo kiang hei zong maw? Upate zong kihawm a le tua dan a zong khangnote man zo kei hang in a mai kum ah hi to in teh cih tua le lungdam mahmah cih tua teng hong gen masa. Tutung khangnoten hun hong pian ah ciang kei zong ci mai ni, khang siam man hi lo, ei thu gen ding hi lo i ciang a mang leng ai ve ci pong in ah, haksa sa veve maw, bang hang cih leh mipi mai din pen baih lo in ah, ko pawl a nung pan a mi control nam pawl ka hih ciang maw, mai pan a control ding pen baih lo zaw in ah, i ngen ding i lungsim a tam in a tung a om leng hong bei thei zel ahih ciang a. Ahi zong a pau awkpi hing ci za se mah le maw, sia zang thei pen Pasian ahih man tua ka muanna tawh hong ding tantan le khangnote, khangno makai khat hihna sungah makai cih pen khat limlim, hunpi khat bek zang lo ding cih pen mailam a ding a zong hoihsa lo ka hih ciang a tua tawh zong hong ding hing cih tua. Le tu ciangciang hong makai a hong ompih Pasian tungah lungdam ko mahmah ing. Tua bek tham lo in ah ka khangno makai sep cil dia bek ka lungkia lo e, ut vet lo e. Sushi sem in state a kipai lo hi ding maw ci hong lungsim om ngawm in ah, lengmang ni ka hiam ci in ahi zong a, Pasian i deihna mi in teh cih phawk kik ci mai ni. In ah lungkia lua ahi zong a, tua la lungkia keu ci bang ngaingai kei e maw, tua na thangguan lo e maw, tua pen phawk kik e. Tua hi ciang a tua la pen tawh hong rock phot ding ahi tun maw, ko music tang pai to la tuang sa ning, tua khit ciang ka thungen lamte a hong pai to ning na. Zau tuni a ka unau tuang tawh a piangno tawh ko tengin hong sa khawm tuangin, hong vik ziahziah ning ei. Rock dei mai ci dan pian tawh kibang na. Hello, hello. Hello, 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 hello. Aw zong na ngai uh la, thu zong na ngai le ci nu maw. Hello, hello. Lungkim kei o. Na mailam khim bang zing zong mai na le lo. Zing ni hong suak nga gige in, zan hun hong bei ding hi. Lungkia kei o. Haksatna bangbang na tuak zong ta kei ci o. Pemta leng la hi haksatnate dang ven ziau lel ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong ven ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna nai bang hong ngak e. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu hi kei in. Khuavak ni hong tang ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong ven ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna nai bang hong ngak e. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong ven ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna nai bang hong ngak e. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige in. Khuavak ni hong tang ding hi. Lungdam lua. La sak lo sawt kei in a, sak sunsun ciang la rock nuam zel i ciam a. La ka ngaih ciakin rock nam khong uk se maw. In a tua. Tua teng, tua pen mai-ah, khangno kikhop pen tu kum a tawpna hi lo na, December, lungdam bawl la kum thak kikal om lai tua ciang pen, singso service night kibawl sawm hi na tua lai-ah, zong lasa nuamte kiging ing le cin uh maw. Lasa khawm ziazia ding hi hang cih tua zong om lai hi. Tua hi ciangah tuni ken hun hong zang mai-ah siate khat in mawte, tu kum ai ciang dia Pa Dei Mang cin mai kum pen vuk kia zong a kum thak khit ciang khangno service an kikhak lo ding, pawlpi an khak ding hong ci kibawl a kikhawm sok ding ci mai ni maw. Ina mah nidang a pen term khat le term khat a mi kilai ai cia tua kikal bang ci pai ding ci meeting teng tua sawt ai cia tua dan hi ci tuang theisak nuam ing ei le. Lungdam ei le, tutung pen gen ding tam luana bang gen kei leng hoih ding hiam cih nam hi zaw na. Tuni pen sermon 2 dan nong ngaihsak uh la maw, Piangno pen sermon 1 kei 2, aman minute 28, 30 kim ai cia kei 25 kim tawng kithawi leng maw. Lungdam, tutung pen gen nop tam luai cianga a thulu guang kei leng hoih zuante ci khat ngaihsun e. Tua kei leh kei zong kei tumtak a thu ka ngenna le thulu nei den thulu tungtawna gawl tuan ding cih nam pawl ka ut e. Tutung pen lungsim a suak bangbang gen ding ci dan pian e. Siam khol lo hang, Pasian in tu sung gen ding ka lungsim a hong omsak ci mai ni, tampi om. Neng Piangno tawm gen ina, themkhat a gai lai hong gen hi leng. Jonah tangthu zong themkhat kei lungsim ka nuntakna hong sukha mahmah maw. Jonah tangthu tawh khit ciang dinga Noah tangthu Piangno tawm gen in tua zong hoih sa lua e, kei bang ka leh kip ci mai ni. Tua tengel bang ka nuntakna bang cia hong tawsawn mahmah hong kiphawksak maw cih tua. Tua le a bonus zaw deuh dina, ei mite in i simsim zel khat pen themkhat tutung Bible discussion neih tungtawn pana ka sim a le a thu pen khilto huai hi cih khat ka muh khat hong om ina, tua pen themvei khat minute 3 minute 4 khawng en zual leng ut e. Mai nih khawng ka kigin pong hi na hiang, minute 25 hong zo nei manlang mahmah ding. Late nambat 37 na sung themkhat tu sung hong ka lungsim ah hong om peuhmah ci dih hiam aw, a tuam diak a maw. 37 neu 3 pan 5 ciang hong sim ning. Topa muang inla gamtat hoih in, gam nuam ah teng inla thuman in om in. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Topa tungah na vaite ngap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Halleluiah. Hih pen ei mite in kisim pha deuh leh bangcia IG khawng ah bio khawng kikoih, a koih zong mu zeuhzeuh hiam aw. Tua in ahi pen bangci dih hiam aw, kei lungsim ah tu sung hong thak deuh ci mai dih hiam aw. Ina zia a neu 5na maw, Topa tungah na vaite ngap in ci e. Tua pen kei bang ngaihsunsun ci ni. Topa tungah vaite ngap ding ci pen ap ding vai nei mah kei ci ka lungsim ah hong kidawk pai maw. Hi dana ka khilsuk cia ap ding vai thupi nei ka hiam, bang nei ka hiam. Tua hi cia khangno nuntakna sung zong pen ap tak ding vai nei ding thupi hiam aw. Pawlkhatte lungdam ci dan ciang ap mel lo ci dih, ap tak dih vai zong kinei lo lai hi tuna maw. Tua hi cianga i theih ding a pen Topa khia ap tak ding vai nambat khatna a vai limlim nei ding a thupi maw. Tua hi cia ken Topa tungah ap ding vai nei ka hiam cih tua ka lungsim ah hong om lua e. Ahi cianga ap ap i ap teng khempeuh la hon khat kingah i ngah om ngah lo om ci ni. La ahi cianga Topa deih dan a ap kha lo ka hiam cih khawng bang, bang cia ka lungsim ah hong om kei e. Tua hi cia Topa tua i vaite i ap ciang bang ap tak ding vai nei hiam, khangnote bang maw, i sang vai makan hiam, bang khempeuh i vaite ah i vai neite thupisak in ap tak ding vai nei ding nambat khatna. Nambat nihna amah muang, amah muang in, amah. Tua hi cia i ap khit cia muang ding e. Ei mite in hih sim ziau in hoih hoih ei ci cia muang lo e en. Ap pongmawk in mi khat tua sepsak lo cin a nungzuih nawn lo ci dan tawh kibang pian e. En muang e, muang, amah muang ngiat ding e. Mi khat pen i muante pen kian kikkik lo ei ve. I i muan loh, i nute in hong muan loh ciang kei le sanggamte muan loh ciang hong en kik hi. Naupang khat i la a paipai khat pen muang lo i ciangah tuk kha le ci kei na hi ve. Tua danah hi lo inah en muang ngiat ding e Topa, muang i vai-ap pen muang ngiat ding. Aman hong sem takpi dih cih pen i muan ding thupi, tua pen kei lam pan zong bang ciang muan lahna zong om hi in cin, no bel thei khang na, tua i ciang ka lungsim ah ka khilsuk cianga amah muang ap. I ap khit ciang amah muang ngiat ding, tua khit ciang amah hong sem ding cih dan hi teng kituaksa lua e. Vai nei ding, amah muang ngiat ding, amah hong sem ding. Tua teng thum lian pen i hih le pen senpi lo ding cih bang om lo ding ei. Ngai na nuntakna sung vua maw? Ei mihing ciat khatah i vaite pen vai thupi nei ding, tua thupite pen Topa ap ding, ama kiangah puak ding, i puak khit cianginah amah hong sem ding, tua ama sepna pen step thumna i pan e. Tua i cianga eite zong khangnote Pasian thu sungah i hat theih nading pen Pasian a kiang hatsak in cih danah bang ci diam aw? Cih tawh hi lo e. Ama sepna pen step thumna bang i ciah en sem ding inah man hong huh ding a, huhpa Kha Siangtho. Kha Siangtho pen huhpa Kha Siangtho ci ciah ei kipat kei la huh thei lo e. Tua i ciah ei kipan ding tun gentehna nunglam Sia Khup i gen thei zel bang thupi ka sang. Tha ngah ngah kei zong lam ding, ei hanga mi khat in tha ngah tua mai le amah a dia Pasian nasem khat hi lo hiam hong ci ngei pen ka lungsim hong om mahmah e. Tua i ciah eimah i hanga mi khat in tha ngah tuam dei leh tua dan mah banga i khangno a kei le i biakinn pai tangtang na hanga zong pen nu le pate no biakinn nong paipih tangtang na tate un pen hih i thupha zong ngah ding hi ci pen kei bang no i bang ciang na ut loh hun om tam ding e maw? Ahi zongah pen nong paipih tangtang na thupha pen tuni ei zong tutung bang Thanksgiving i nu le pate pen amau ei hong khualna ci anga amau zong ut veve ci mai ni maw? Gam thupi. Tua i ciah ei taten zong nu le pa tua Thanksgiving tutung bang ci dang i lungdamnate pen thuk kik ding e, giving ding e. Ei khangnoten zong maw tutung bang phawk pha deuh leng kilawm hoih sa mai ing kei bang. Mah ci i lungdamnate pen giving ding e. Tuni hih thei pa kei zong kammal bek tua zongah nu le pa tawh no hanga ko hih lai-ah om thei, nuamtakah om thei hi ung. No khualam om ding cia cu ko zong khuala om ding, gal le sa lak om ding. Ci danah tua bekah Thanksgiving tawm bek ci thei leng ken bang bel kei zong ci mengmeng lo ci ni, ko zong ka hun uh kipia lai cia sun zan kimuh dih baih lo ci mai ni maw? Ahi zonga tua danin ci thei leng cih tua zong ka lungsim ah om peuhmah na tua hih Late 37 tungtawna ka thangahna le keimah i thalak dan le tua Sia Ging tawh Bible discussion ka neih uh pana a bangcia a thukhil dan kei zong kisin zel sam maw? Ina ahi zonga deihza hi nai lo, ahi ciang tampi pen tetta tuam nuam tuam veve hi cih tua khangno tawh kong bangcia kong piahna maw? Kong piahna dan piahna kinei kawm hi ngei le lungdam mahmah hi le tun i thu nihna lut sung nihna Jonah, hih Jonah pen mi tuampi khat ei zong kei bang ei khiang lian a tawm khawng kigen tawm aw thei lo zan lian kiang ina hih Jonah tangthu pen sermon a kitam ngen lo tawh kibang ei zong ci mai leng a lian li ciang khawng bek hi laimal tam lo e maw? Tua hi cianga hih Jonah hiah kei pen Jonah i tangthu pen ka lungsim ah hong om gige a bang hang cia ut lo pipi a a sep tantanna cihte khawng pen Topa muanna cih khawng kei bang tua dana lai a tua hi cianga tua sungah zia lian nihna sung sim pak leng tua ciangin Jonah in tua gapi gil sung panin Topa a Pasian kiangah thu ngen a ka cimawhna panin Topa ka sam a, amah in kei hong dawng hi. Sihna gam Sheol panin kong kiko a, nangmah in ka aw nong za hi. Cihna hi hi Jonah tangthu. Jonah pen amah Nineveh pai ding ci mai ni maw, tangthu gen pak leng. Nineveh khua pai ding pen Tarshish lam a pai ahi ve. Hih Nineveh khua bang a pai nuam lo hiam cih leh Nineveh khuate pen bang ci diam aw, khel maw? Assyria te i khuapi khat hi na zong, khuapi lian mahmah khat hi na, ut lo. A khel lam uh zong thei ci ni. Tua hi ciangah amah pai dingah kithawi. Pai, Pasian in sawl. Tua khit ciangin ah amah ut lo. Pasian, hih la bang kei bang ka lak dan hi leh Jonah in pen Pasian aw za hi ve. Tua hi ciang Pasian aw en zong za i hiam, i zakna ei deih bang lo thei e. Amah zong utna lam hi lo e maw, Jonah in aw za. Tua hi ciang ei zong Pasian aw i zakna ei deih bang hi lo ding e. Ei deih bang hi leh hong hausak in, hong pilsak in, hong siamsak in ci khawng hong hi ding. Ahi zongah hih Jonah i a pen amah ut lam hi lo ciang amah pen Nineveh khua lam pai ding pen Tarsis lam a pai. Tua pai ciangah a tomin gen pak leng a tenbaw tungah haksatna hong tuak maw? Tua tenbaw haksatna tuak ciangah pen a Lai Siangtho sim suksuk leng pen a Pasian tek uh kiangah kiko hi ci hi ve tenbaw tuangte. Tua hi ciang Pasian tek uh. Tua hi ciang tua hun pek pan a pen min Pasian tek. Tun pen pawlkhat ten ei Pasian tek khia kiko ni maw, na upna kibangpih lo tek khia ei bang ciam uh i ci taka kici thei ci ni. I Pasian kibang lo ciang thunget dan zong ei Pasian tek khia thungen ziau ni aw kici thei ci ni, kei bang lawmte khia khawt ciam uh i na dan a. Tua hi ciangah i Pasian amah pawlkhatte dia Mohammed zong hi thei ci ni, tu USA pau in ci leng tua lo dia thumgawm Pasian. Ei a pen Sia Michael hong hilh nge pen ken ngeihsa lua e, Lai Siangtho tawh zong kituak. Nazareth khua mi Jesu ci ngiat pen. Tua lo Jesu kici pen tam lua e maw. Tua khua Tuimang khua mi hi lo maw, Nazareth khua mi Jesu. Tua hi ngiat in a. Tua Pasian min ngiat tawh zong i lawh ding zong kisam e. Kei bang Jesu in kong ngen hi ci ziauziau thei in. A yang Sia Michael khawng om le bel kiphawk pa deuh ai ciah kici kha zel maw. Om kei le la, mangngilh zel ci dan hong pai deuh bang mihing hi ciah. Amah kina kimangngilh thei ci ni. Amah a mi mu leng pen aw tawh hong lut lianlian nam om e. I mu leng aw tua lian ve ci na na i lungsim aw tawh hong lut lianlian nam om se na. Tua hi ciah kammal khawng zong thupi mahmah hi ei. Mawk paupau lo ding maw, mi khawng gen siasia lo ding. I pau khat pen tangthu khat hong gen leng. Nidang lai-a mi khat in a kam gen in a, a gen khit ciah pen a dawi hawlkhia ci ni, khiantena. Dawi hawlkhia, hawlkhia, hawlkhia in a, a dawi zong paikhia leng, leng, leng. Ahi zong a, a tut nading dang om tuan lo ciangah ama kheng mah tu kik cia. A tut kik a la ama kheng zong na kipuah tuan lo ciang ei na man lem kik lai bek mah lo maw, hih lai mah om kik ning ci dan a maw. Tua na thunget pen ziang pai in, ziang i cing kawl un, ei tua pa, tua nu khiang mah hih ci kik leng hoih in teh ci dan a. Tua i cia thusia khawng i gen le zong tuni sangpa kei zongah pen hong khonung tuntun hong a phukha ci mai ni maw, a phukha om veve hi ci. Tua i cia mukpau kampau zong kidophuai, mi lungdamna di gen thei kei le zong pau lo le nui ziau le leng nuam zaw maw. Ci dan pawlkhatte tu lai tangvalpite bang hi le mopa om le cik ciang kit nangah a ci den kei dan a tua pen. Khat in a ci in a deng ciang khat in ci ei ciangah mi khat a di pen vei khat a hiangah mi 50 pai le 50 vei bang kici pai ciangah maw. Tuat le tua i ciangah a tawpna zak dah tak huai ta e. Aw ken ci kei nei ci khawng nong ngaihsun thei leng pawlkhatte de hoih cina maw. Ken bel kingeina se. A yang ka cinopna khat en ei a dia khat vei hiang midang ten tua na ci kik le ama dia tua ni vei vei ka zak pen 50 vei, 40, 70 vei bang nei thei e. Tua ciang hong lem nawn lo thei ci dan e. Tua i ciangah na khat peuhpeuh pen a mun zui a pau dan zong siam ding ci. Ei pial kha pah bang ei. Jonah lam tai kik dih nei. Tenbaw tung tuang kik leuleu dih ni na. Jonah tenbaw tung a tuang ciangin a, a tuihual kilok in a, a sungah tuangte patau mahmah Pasian tekhia kiko ci. A kiko ciangah pen Jonah pen inn nuai-ah mun khatah ci ei ve, ihmu hithiat ci ei ve, a dangte la lungmang lua ci ni, lungkham lua. Ahi zongah a tawptawpna vanteng uh pai ciah Jonah hong mu, nang bang hai ci lum na hiam? Nang bang hih na hiam? Nang koi lai pan hong pai, nang bang gam pan, bang mi na hiam? Cih dana dong in a tua ciangah pen amah na thu teng gen ci ni. Tua lai-ah thupi ka sak mahmah pen kei pen Hebrew mi Pasian, Pasian biate Hebrew mi hi ing ci a minam zong gen ngiat e, Pasian biate hi ing cih ciangah tuate in zong bangcia ummawh pah maw. Tua hi ciangah amah zong hih lai-ah pen thupi ka sang mi tampite dia kei tui suang khia vo ci ngam lele. Jonah in maw, tua a cih ngam ziau pen kei bang thupi sa hi ngei. A dangte haksatna i lawmte tuak a daih theihna ding le kei hong kipia khen hi ngei. Mane, mi haksatna khat a pen i theih ding, i hih huh zawh ding, i hih theih ding khat le pen huh ziau lel leng pen a maw ding la vai veng ci ni. Tua hi ciangah hih lai Jonah i lungsim pen kei bang thupi sa, kei hong tui suang khia suk un ci ahi ve. Ci ziau in ah midang pawlkhatte le pen bangcia ut lo ding maw. Ahi zongah pen tui sungah tun suk ciangah ngapi in valh ci ahi ve. Tua pen a valh takpi ding, ngapi gil sungah nungta takpi ding na um vua le, kidong pak sai leng. A valh takpi mah dia le. Ha? Tua lian dia. Valh mah ke hi lian ai cia ma lua. Ka cia ba, valh Lai Siangtho ci ai cia maw. Pawlkhat ten ngapi in tua valh lo di va tua sua kua nungta di cia. Au hi cia khel nono ten ci mai ni maw, tu lai. Ahi zongah Lai Siangtho ci ai ciangah a valh hi ziau e, en Lai Siangtho um i cia tua zong tu lai thu leng lawi ci ni tuamtuam tam zongah Lai Siangtho ci hi ci le tua zong zuih thei ding thupi e. Ngapi in valh, Jonah in ngapi valh ci in Lai Siangtho kigelh le zong tua i up ding le bang hang ci Lai Siangtho ci pen i up ding ahi cia maw, a thuman e. A Lai Siangtho in pen ngapi in Jonah valh ci ai cia tua i up ding. Ka cihnopna Lai Siangtho hi cih pen a man hi zaw hi ci maw. Tua hi ciangah valh in ah a tawptawpna ni thum khit ciangah tuipi sung panin ah ngapi in a siakhia. Hih ci ngaihsun pak le mihing lam pan hi leh bangcia cimawh maw, dangah simna bang kiko kei. Ngapi gil sungah nuntak theih nang lampi pen bel hong haksa ding e maw. Tua hi ciangah a hanga Pasian i ci ahih nak le pen, Pasian i gelna i nak le pen, hihte khawng pen ei lung patauh ding hi lo e. Pasian in sem thei lo hi cih pen tua tungah kinga ding e. Tua hi ciangah i Pasian i sepna pen a minthan nadinga kilang nadia pen tua zong a thu khat a hong kihel pai ve. Tua hi ciangah ngapi gil sungah nuntak theih nading ngaihsun leng haksa ding maw. Ahi zongah pen a nungtasak thei pen Pasian nei hi cianga. Halleluiah. Tua pen belhtak hi. Tua hi ciangah ngapi gil sung pan a hong pusuah ciangin ah amah a nih veina sawlna pai taktak ta ci ni, Nineveh khua. Tua zong a Lai Siangtho sim suk leng ut lo lai-a taikawm sa ngen ci hi ve maw. Taikawm ci zawzen liang ahi ve. Bang hang, a taikawmna hang pen kei bang hi le ka um maw pen tua Nineveh khuate pen khel lua hi ding hi, lau hi ding hi, tua lo a pen a hi dom kei na tai lo ding e. Na ci uh hia? Tua hi ciangah khel lua. Ahi ciangah, ahi zongah pen Pasian sawlna pen kinial thei nawn lo, nial zaw ding hi nawn lo ahi ciangah. Tua pen a zuih ciangah ama hangah pen Nineveh khua mite Pasian in a mawhna uh panin honkhia. Tua kei le that ding hi ci ahi ve. Tua hi ciangah a i ut lohna mun sanah e ngente na i huat penna ahi zongah i deih loh penna mun te ah zong tuate zong pen i deih loh pen mi, i huat pen mite zong pen Pasian in ei tawh kibangah a itna kibang hi cih pen hih lam kilaksak ahi ve. Halleluiah. I huat pen, i muhdah pente zong pen Pasian in ama dingah i itna kikim ahi ciang na tankhia in ka, a kisik kik a le pen a mawhna ka maisak ding hi ci. Tua hi cianga Pasian in it. Tua hi ciang i ut loh pen nai sem zongah pen Pasian in a ding ahi nak le pen hamsa ta le i sep tantan pen a gah kilo veve hi cih tua lang kilangsak hi. Tua hi cianga Pasian a ding nai sem nak le pen tua i sepna mun khempeuh ah a neu cik ahi zongah kuaman hong thei kha nai kei inteh, ahi zongah hun khat ciang kilatkhiat ciangin nang pen a gat lo kha tektek ding hi teh. Tun gentehna bang hileh khangno sung ahih kei leh pawlpi sungah tamzaw bang hileh, kilang pha lo ci mai ni, a nasem mahmah kilang lo pen a tung lamate maw. A haksa pen ci mai ni, mipi mai le dawng ngei lo le mai pai kei le ken Topa pa gensiat a thuak din a tung lam a te hi zel ahi maw. Tua lote tung a mai lam a teng bek kiphat zel zaw ci ni. A hiangah ka cihnopna a tung lamah en tua i sep kei kuaman ci kei ci khawng tawh i thanem a leh Pasian nasem hi lo e. Tua i cai tua i septe pen hun khat ciang Pasian in pen ong bangci dia thaman ong piak ciang pen gol veivei ding hi cih tua bang kei bang ka lakna maw. Tua i cai kei bang hanciam tantan Pasian thupha tawh ci mai ni tu ciangciang. Nasem ta leng nasemna pan taisuak kithawi man lo tun bel nau tungin tua experience nong nei ta ina ci ni. Kei kum nih val bang ina tua biakinn pan taisuak ina pawlkhatte bang kizem zizia lei bel zingmai bek phiat a i pai hun tam mahmah maw. Ahi zongah biakinn tung limlim leng thusia om lo hi ei biakinn sungah maw. A pua bel kingensia phial zongah ci ni biakinn sungah kitam ngensiat ngam sam lo hi maw kuamah. Tua hi ciangah biakinn sung tung limlim leng pen Pasian hoihna khat teitei ong lawng ding, ong lawn theihna ding lampi ah a om hi ta e. Tun gentehna nang Pasian in thupha ong pia dingin nang sem ngiat kei lecin ong pia thei lo ding e. Tua dan mah biakinn tung limlim lecin pen Pasian tawh, Pasian in a biakbuk, a biakinn pen a thupha piak ci mai ni maw. Tua hi ciangah a tua mun Pasian tawh na kizop theihna ding lampi connection pen a nai pen na mun biakinn hi zaw hi ve. Inn ah zong bel hi veivei thei manteh, kizom thei mah ni ahi zongah a zetna kei a tuamtuam haksa thei. Tua hi ciah biakinn pen siangtho pen ahi ciah dan a i zat hi zaw hi ciah tua pen biakinn tunna le pen Pasian tawh kiconnect nading pen lampi om ciah biakinn limlim tung lo ding ci pen ngaihsun ngiat lo ding. Pasian um i hihna le amah biakpiakna amah phatna mun pen ngai ngiat ding. I thangah ni thangah lo nei zongah pai ngiat ding. Tua ci pen i lungtangah ci mai ni i kep ding maw, i koih ngiat ding tua kisamsa ing ina. Tua hi ciangah Jonah hanga mi tampi in Pasian kiang pana hehna hai pana honkhia. Tua hi ciangah i hihna khat peuhpeuh ah lungkia lo a, i sepnak ah i ut loh pen i sem zongah tua tungtawn pana Pasian vangliatna kilang thei veve hi cih pen Jonah tungtawn pana kilang thei maw. Tua hi ciangah summary hi leng pen a Jonah i ama ut masak hi lo napi ahi zongah Pasian cih pen a man ciang ama tungtawn pana pen na lian tampi a semkhia, mite i nunsihna ding pana honkhia pa tangko pa hong suak hi. Tua hi ciangah i khangno nuntakna kei i tulaitak i nuntakna sungah i ut loh pen semkha mah ni ahi zongah tua tungtawn pana Pasian in na lianpi le a thupite ah zat theih nading lampi ah hong honsakna zong hi thei hi. Tua hi ciangah lungkia kei ni cih tua thu masa tawh khit ciang na dinga piangno hong gen ka lungsim ah kei bang Noah tangthu pen tha nunga Salom ah zong tawm khat le manin ah kei bang gen nuam den ci mai ni maw. Noah pen bang Noah le Pasian, Noah khangah pen a leitung mite kisia tui tawh sawp ding ci. Tua khangah pen Pasian maipha mu Noah len bek om ci ve. Ka maipha mu nang bek hi te ci, ci ngiat ahi ve maw. A lian gukna, a lian nga guk, guk kim a simsuk le. I a lian sagihna ka deihna lian khat deng cianga tawpna ka khupna dinga ci zon nina. Tua ciangin Topa in Noah kiangah nang le na innkuanpihte khempeuh teenbaw sungah pai un. Bang hang hiam cihleh hih khang mite sung panin nang bek a thuman na hihna ka hong thei hi. Hih khang mite thuman Noah bek om ci zawzen ahi ve. Ina ciang hih lai-ah kei bang ka thalak zaw deuh. Pasian in pen na sep nop nak le Noah pen hih a teenbaw bawl le sa kum 600 pha ci ahi ve. Tua i cianga Pasian in na sep ding pen i kumte, i nambatte, Samuel bang naupang lai maw ne. Ahi zonga Pasian in pen ken sem zo lo ding hi. Hong um in. Nang sep ding hi, kei sep ding hi ci hong cihna kilangsak ahi ve. Kum 600 a teenbaw lam dia kipan ci pen. Tua i cianga Noah tua en leng pen ei tulai khangte ah Pasian ei bang hun i naupang lua ing, upa lua ing, teek lua ing ci hi lo in Pasian in nang tawh na lian pen sem nuam veve hi, i kiphal nak le maw. Pasian in tangla teel nget tu nei pen i kiphal kei leh ei kihonna tungtawn a tu na Pasian na sem zaw hi ve. Tun zia, Jonah te pawh ut lo pipi a tangsa pai ve maw. Pasian in a teel mite teel nget tang lai a. Tun zong Noah kum tu zat cian lo. Ai a tu hun a pen Pasian in nang hong pai o, hong tot ci o ci pen hong om lo ding. Hong ban kaih ngei lo ding e Pasian in. Tua hi ciah ei mahmah in i kipiakkhiat kei le pen tu hun ah Pasian in pen hong zang di zong a pen lampi haksa zaw ding maw, hong tangsap, hong kiban kaih kaih nawn lo ding ei tu hun ah. Hih hun lai pen Mosi te khong a sap a teel ngiat maw. Pau awkpi tua dan nial ta leh, tua hun le tu hun dan a tuat cia tun pen kei tua dan hong sam ding maw ci ngakngak leng hong sam lo ding e. Tua hi cianga tu hun pen ei le ei kipiakkhiat kul e. Tua hi cianga ei kipiakkhiatna pen ei tawh Pasian pen nasem khawm nuam a hong ready den hi. Amen. Tua hi cianga aman hong ngak e, en ngak, en ngak in aman zong ngak ci dan e. En ngak lo ding e, aman en zuan ding e tu na maw. En ngak lailai cia, aman la hong ngak lai cia, ei koi cia kimu ding maw. Mawte, kitel hia? Ci dan in ah, hih lai a Noah i tangthu zong pen a lamzia ding, a sep a bawlzia ding teng zong a pi, a sauna, a golna, a zaina cih teng na leng mawte. A sauna pen 450, a zaina 75, a sanna 45 cih banga a diuhdeuh a, a bawlzia ding teng hi le. Tua hi ciah Pasian in pen a thu pen tun hi ci vo, tua ci ziau vo, tua ci bawl vo, ci dan a ei thu a bawl tua, ama thu pen om diudeu e, tua ci bawl ding, tua ci ding, a thukhung i cih tua hi ve, thukhung maw, om diudeu sa e. Tua hi cianga hih lai pek pan a thukhung hong om, thukhung dan in la leng, tua dan bawl in tua ci ding, ci dan ma, a thukhung hong om sa hi ve. Thukhung maw, tua tawh tehkakna ka cihna. Cia, hih dan bawl ding ci bawl, hih lai-ah bang dinga piangno ngen tha zong ngah mahmah kei ve, bang hang hiam cih leh amau mi upmawh lohna min tui gei a bawl, amau mual tung a bawl. Tua teng zong leitung mite le Pasian zia kibat lohna kilang pah hi tua lai maw. Tua hi cianga, a tua lai-ah, kei bang thupi ka sakna mahna pen a innkuanpihte phunna khat zong za lo kei ve. A Noah te innkuan maw. A dang teng mi a khuapih ten bel tua ci tua ci sim maw, ngen cia dai khong len sang ngop ci dan a om mah hia. A innkuanpihte tua lai phun hi tua ci ci pen kei bang mu kha lo. Ci mai ni zong za kha lo maw. Tua hi cia a innkuanpih ten hih za ten bawl lam pen bangzah panpih, a taten bangzah panpih maw. Tua teng lian ei, kei bang thupi ka sak. Tua hi cia hih innkuan khat in pen nuntak nading ci Pasian piak a vision pen a taten zong uppih, a zi in zong uppih. Tua hi ciangah i nu le pa i upna pen en zong uppih ding, man hi cia zong letkhan ngiat ding e, hih zuihpih ngiat ding. Zong hoihtaka a manna pen kan ngiat ding. Tun kei bang pawlkhat ten dong thei in, nang na neu tunga kipat zuhpih si nai ve, ci thei. Man mah e. A hianga ken hih sanga man zaw mu leng zuhpih si ka nu le ka pa hanga suak hi kei nga mo suak ahi cia kei zong a luah tawh a hianga hih sanga man zaw Pasian a dang mu leng pen ka nu le ka pa nga kei lo. Ken hih sanga man zaw dang mu nai lo ka hih cianga kei hih mansa pen mah ing. Hih lo gal ken a dang beltak nei keng cia kei bang a zui kei ve. Amen. Tua dan ci ngam ding kisam hi. I nu le pan zui in, zuhpih zi in. Tua dan ci khong maimai hi lo ding. A manna i ngen khia thei kei cia lungsim tawng khat a pen bang cia khetphim dan a khen ngiat ding e maw? Ei bel pawlkhatte gen dan kisiam lo ei cianga le Lai Siangtho kisim zo lo ei zonga a manna hong kilh ngiat khat a om kul e man i sak mahmahna pen. Tua kisam hi i ngen thei a Lai Siangtho sim zawhzawh thei kei hong khangno ten maw? Tua cia mansa ngiat ding zong ei mahmah in zong zuihpih, tun zong a zuihpih tampi, a zuih, ei khangno sungah bang bel ci mai ni. Tua ciangciang Pasian thupha tawh sawlmang maw, zong zuihpih Pasian zong kipiakhia ngiat, kipiakhia nangte thupi ngiat hi. Ina themkhat nasem ding ciang thadah a zel bek ai men. Ina i zong a Pasian min phat a pen thadah a ngiat lo in tua zong siat tuan lo maw. Nasep zong nuam ding a ciang An zong ne ding, nunglam ka cia an zong ne ding, zong sem ding, zong lam ding ci dan a, a lam bek hi lo ding ci dan a maw. Tuate cawng ia ci bang ni na, tua i ciang a i nu le pa i zumna pen zuihpih ding. En zong mah na kan tel ding, bangci dan a man hiam cih. Tun ngen dan a ei bang, ei Zomi sung a tawm kilkel hi ve. I tawm mahmah ci zong tang khat om lo zong al veivei e maw. Ngaihsut le cin uh. Ci khong bang mun ei zong mi khe kei nak tang khat i le zong kial veivei thei e. Tua i cia al i omna hi ci peuh leng al kial veivei thei, kim le pam kilawh thei e. Tua hi, tua i cia ei zong i om omna al ngiat, i upna sungah zung thuk ngiat, i lam zo zo, zo kei zo khe bek sing ngiat, biakinn tung ngiat, khut beng ngiat, a lamte tha pia maw, ei lam kei zong a. Tun ngen a sani bang kikhop ngeingai pen nuam ahi ve. Pawlkhat nipi ni cia themkhat le ek pia lai cia maw, sani bang kol deuh cia lam nuam e. Bang cia thangah dan a khe khong kivik thei zaw deuh maw. Tua kei le bel vik ding hi le kuat kila thei mel lo dan din masa ni ciang kilek pian e. Tua cia sani kikhop bang, a kikhop phate bang hampha mahmah hi ve, nuam tak a lam thei e, Pasian phat khawm e, phat thei lai cia maw. Tua cia tua zong hampha nang tel leng hoih sansan lai maw. Ina tua cia Noah ten kuan bek Pasian in mi thuman a mu ei cia Noah ten kuan, tenbaw lam ding a sawl, a lam khit ciangin ah tuicin hong tung ci ziau ni. Tua lai-ah ka deih mahmah pen Noah in a tenbaw lamna tungtawn ah a innkuanpihte tenbaw tawh honkhia. Tua i cia i zongin ei i innkuante i honkhia nai lo om hiam cih. Maw ne, tawpna dia. Tua i cia i khangno, kel khangnote, i pianthak le zong, i nu le pa piangthak nai kei, ke that nai kei zong, a ke lawm le gualte na khat kei zong a, ei i mawhpawk hi cih tua. Noah i upna tungtawn a, a taten zui in tua cia, tua Zion tenbaw ci ni maw ne, tenbaw tungah tuangin leitung mi teng siammawh in hup tua tawh khangthak kipan ahi maw Noah tawh. Tua i ciangah ei zong, ei hanga i khanggui hoih kei le zong, ei tungtawna zong Pasian khangthak lam thei lua e, khangnote maw. Tua i ciah i khangno nuntakna zong kei tua ci nge, tua ci nge ci lo dingin, Pasian muang ding, Pasian a ding na sem nge dingin a khangno nuntakna tua i mawk om loin mite etteh thei ding le mite Zion tenbaw banga i tuanpih theih nadingin i khangno nuntak hanciam ciat ni cih tua teng hong gen hi ngei le Zion tenbaw tawh tuangkhawm ngeingai ding hiang. Amen. I biakpiin ding to ni na. Zion tenbaw cih a la lun ngai ne le. Ha? Music tong pai to kawm uh la khat sap dih ne. Ciang tawmna Sia Suan in thupha piakna neihsak lam a.